hari ini makan nih. Iya. Set. Baru udah mantep nih. Bener nih. Pas betul lu datang mari coba. Iya. Nggak dapet ya. Padahal dia makan biasa hari-hari tiga til. Telur, tahu, tempe. Ya, itu aja tumben Itu nih. Sekarang lain gue. Bagus banget Nah, nih. udah ya banyak ngomong. Coba cedok Ayo, cedok. ayo, makan. Ah. Udah. Jarang-jarang nih gini makan enak. Baskom gue. Jaluk. Baskom. Jaluk. Kong Maruf tuh. Hah? Wah iya. Pakai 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 dan suruh makan dan. Sini, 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 masuk, masuk. Makan enak nih kayaknya nih. Ayo kong kong makan kong. Waduh. Waduh. Masuk tuh. Rezeki lo nih. Rezeki deh, makan enak nih hari ini kita nih. Lewat lo. Tumben makan enak loh. Nah, ini Kayak gue. Banget dah ah. Yang banyak makannya. Biasa pakai asuran peyek doang makan. Sering-sering aja lo. Lu pakai baca doa lagi lo. Enak banget ayam. Udah dari rumah. Yang kenteknya mana kenteknya nih? Gue demen kalau ayam nyari kenteknya. Oh. Lu harus panen lo ya. Bener-bener enak nih. Apaan tadi? Kering-kering aja lo. Tak tak. Gue nyari jalu. Jalu siapa yang jalu tuh? Siapa jalu? Ayam gua, gua pulang-pulang. Mm-mm. Ayam. Ayam. Iya udah seharian. Bener ayam lo hilang. Ya hilang, cuma nggak pulang aja. Oh gitu. Udah semalaman nggak pulang. Malaman. Oh gitu. Lu ngapa gemeteran aja lu bawaannya? Nggak, gua tadi malam begadang. Oh begadang. Lu geget minum nih. Gue lemin tuh. Ya elah gemeteran. Ya, itu biasa aja. Riang gua malam tuh begadang. Buset. Oke, ini cekernya enak nih. Iya. Demen ceker lo. Apa lo? Makan. Bukan, kagak beres urusan. Apa? Kenapa? Kagak beres sudah. Apanya? Hmm? Kakinya, lihat aja tuh. Ini Lu ceker. kan ya? Namanya ceker ya kaki lah. Lihat gelang. Ada gelangnya tuh kaki. Lu nangkep di mana? Hah? Hah? Lu nyengir-nyengir aja. Ini sih ya ayam masuk ke rumah gua, berak ke sini ya potong lah tuh. Iya, habis kan berak ke sini. Jadi nih si Jalu. Ya, lu kagak beres kalau gitu. Eh, buset. Pengen lu makan, lu ikut makan juga. Ya elah lu. Emang udah urusan gua kaget-kaget sama lu semua. Temen gua aja nih, geblek ada. Ah, maafin ya lu ya. Yang lu suka nyari duit, menangin. Nasi lu begini lu. Gua makan juga dah lu. Nggak, gua kan sayang sama lu. Ya elah. 30 juta hilang. Ya ini doang lah. Apes, apes.